Dari pagi sampai sore tukang dagang pada habis mulu, perasaan gue bingung. Udah jarang banget yang lewat rumah gua sekarang. Kalau diberhentiin kayaknya habis mulu perasaan tadi. Bakso-bakso masih banyak bener. Nah, ini tukang ketoprak nih. Tukang ketoprak nih, gua udah lapar banget dari pagi sampai sore nih. Bang, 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 beli ketoprak, Bang. Hah? Habis. Ah, habis mulu dari tukang bakso, tukang nasi uduk, sampai tukang toprak habis juga bener, Bang. Ah, yang bener. Coba lihat. Tuh. Ada kan tuh di itunya tuh. Ya elah, masih ada bilang habis. Emang apa sih? Oh, utang gua yang kemarin. Iya. Emang udah berapa sih utang gua? Pego. Gua elah, utang gua sebanyak amat sampai 150.000. Oh iya. Besok deh ya, besok. Yaudah deh.